Assalamu alaikum dostlar, kalaysınız sizler men bugün Elkan yetti. Bugünkü videomuzda tek yumpinin topra alatın bolamız. Sizler qoyup otorma arnaga tirkel, videoga like bas, kommentariyaga endi qanday challenge orlayın, yazıp ketin. Men aytqancha men 1300 podpishchi accountga turib qilaman. 1300 podpishchi menda 5 ak podpishchi qoldi. Davosi 5 podpishchi basib bassak 5 podpishchi. Toy kiyittik, start basıldı, katus basıldı. Şimdi kırım kütetiz. Bunda çılmış birinci ret orlaladır mı? Kırıcı kütetiz. Telefonda sel lagayt etip dur endi. Kat bir. Mene dol. Kat gide kırım alıp bizge bir muda kata sıkı HD. Davayt biz sırası Rimga sakırış. Rimga mümkün bolat dep man dosun jan ayıp et. A Damir ayıp man jaza dosun jan. Damir айтты, короче. Короче, Римнан екі жерінен екі үйімпі жасып қоям деді ғой. Соны тауып алсаң, сенікі деді ғой, короче. Мен соны тауға тұрсамыз. Давай болмасам, отай дедік бізді бас. Мен болса Дамирдин жасырган үмбилерин тауган жайыбыз бар эле. Ал эми биз ат сууга дайынбыз. Осы биз ат сууга кеттик, короче. Мына жерлерде адам жүргөн жай бар. Ай, мына дронмуз да. А, анда жүр экен го. Эх, бере ё-моё. Үмбида ушпайтын жай бар эле. Биз бүт гранат камсыз бир гранат. Тежалсын. И мына жагына уш барып басы қада жіберетін жайымыз бар енді достар. Ой, бұл Соня. Сорлы Соня. Онияны тағып не қасыңдар? О, 3 секунд тағып береді. Ана адам сізде қоршан олса сендер ешіне істей алмайсыңдар. Ал міне бізді бірінші келіміз дайын. Бай бізді қайттан магазинге барып іздейші адамы. Епі адам ғой. Ее, қайдан а? Ары кетіп барады ма десем, күтіп тұр екен ғой біле, қиса. Е, мама, Вуконгпен жүр ма? Епа. Бүйтіп көреміз, ой, Вуконгқа да тимей ма анау? Көрші. Е, епа, мынау. Ай, міне Вуконгнан шығарып алған жайымыз бар енді. Мә, саған телефонға зажим. Енді бұны бүйтіп өлтіреді. Тапсырып кіріп кетеміз. Ай, бай теловып кетті. Жүз бір нәрсе басына қадаған жайымыз бар енді достар. Давай біз аптечка жеп алайық. Эх, құпы толып қапты. Шында тело тигізбеді ма ол ма? О, енді. Давай біз қайттан адам іздейік. Магазин ағанды сатып алайық. Адам толып береді. Өсейтіп шетінен қарап шығамыз. Епа, өрттік бройлен үшілік шішілем, енді топыр точына менікі достар. Адам зекін аналы. Ай бай, адам қайда ше, Бимасаки да ма? А, Бимасаки да кен, ямай. Жай, жай, мынау. Бройлянды тез бастады ғой, қапанам іше бастады. Давай біз оны айырып бастады. Епа, қайдан? Е, қоршанған ба? Епа, Жо, бағана қошыңғарда мейлі отырмын, мән айын. Мән, несебеңді ал, орын. Ағай, бағана нөлі. Өзімің ағы өлтір, қасықтайын, еге бар. Ей. Бір адам келді өзі. Ар жақта бір адам, емай. Баған қиын доста, маған қиын бөтті, маған қиын бөтті, маған қиын. Ей, ба, мұна машина ғамала. Ей. Ей, ба, достар көрдіңдер ме? Ей. Сажыма кетті. Ойбай, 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 ойбай. Сажыма кетеді мұналар. Епа, ялғы. Ей, ема, өлім кәз. Қаш, қаш. Епа, толдық, толдық.
Ay baya hena uş bayadı lıq etdi gini ama. Hem ona geldim. Ay baya mən bazından kıpkızıl xer olma. Qayda lan? E adam kaş getdi bak odur. Mutay getdi ola. Eme bizler. Ebanı super aptecik var. Şimna verdi ola. Eba an adam kaydan gelen. Dosta. Mana adam mana yerde yeken yomma yo. Şak çıktı o yeba krisala. Krisalar menin de patçası oldu. Hey! Yeba zajim. Get, get abi. Yeba zajma get. Yem o aynadan kert. İşke kert pakodun neyaktan çıkartı. Mana çakka bir giren ata. Yeba mana o kaydan yendin. Krisa. Kayda durukin. Bay. Ona şaka kırp görsün dekene. Kırsın kazı atıp şıksa deyip. Hey! Mahmutcan! Yüzünün topa şey olsun yorulan. Yüzünün topa yıkıdır. Bir kalış bir olsun dedik. Yüzünün topa yıkıdır. Yıkıdır. Karakçı kuzunun cemsi olsun olsunda. Şimdi ana tek bir dolayı sana çok zorlu yaşıyorum.